Thank you.
Keila linnaorkester nii-öelda hääldab juba ära, et kes on sünnipäevalaps ja me alustame oma kava marsiga, et eks kuppili muusikas on ikka olnud mars, aga kuna täna ei olegi ühtegi marssi olnud, siis alustame lainete para. Üle eelmisesse sajandisse.
1897 asutas Keila laulu- ja muusikaselts laulukoori kõrvale ka asumukooli. Pildide muretsemiseks paluti abi ümbruskonna mõisnikelt. Reageeris sellele ja rahalist toetust andis ainult liitlejumise. Ja pildid tõi seltsile David Otto Birkhaus isiklikult Keila kolmandaks laulupäevaks 1897. aastal. Esimene orkestrijuht oli Peeter Rikko Harkust. Tema järel Toomas Lumeleht, kes oli siit samast päeval Kulnast pärit. Ja Johannes Römmer, kes oli maailmumees. Pildimeesteks oli ümbruskonna talupojad. Aga kahjuks lõppes selle orkestri tegevus 1912. aastal, sest uus tuletulja selts. Seltsi juhatus esimene leidis, et orkestrit pole vaja, isetegevust pole tarvis ja pildid tuli maha. 1913 valiti aga uus juhatus ja see hakkas uut orkestrit organiseerima, nagu tiitlased. Pilde polnud. Need otsustati nüüd osta laenurahaga Saksamaal. Alustati taastegevust, korraldati tantsu ja tuluvõttuid ja ohime võlg tasuti juba aastaga. Suvel mängiti peaaegu igal nädala vahetusel. Küll Keila mängikus, küll Keila mõisapargis, Klooga järve ääres, Põlgülas, Klooga rannas, Laulasmaal, Sauel, Keila joal, Käesalus ja mujal ümbruskonnas veel. Sel ajal oli orkestri liigeks Ants Reitsveld, hilisema eestistatud nimega Ants Kingu ja veel hiljem tema poeg Marju. Ants Kingu hakkas mõtlema ka orkestri nooremise peale ja õpetas mängima noori muusika uudisi poisse. Tuluõhtutelt saadud rahaga osteti Ville juurde Leningradist. Orkestri tegevus ei vaibunud päriselt ka teise maailmasõja ajal. Mängisid vanemad mehed ja need, kes mobilisatsiooni alla ei kuulnud. Mängiti tarviduse korral. Mängiti kiriku pühadel, kirikus surna ja pühadel matustel. Uuesti alustas regulaarselt tööd orkester 1949. aastal, kui orkestri juhiks sai Riho Jaanus. 51. aastal tuli orkester kultuurimaja üle. Tuli juurde uusi pillimehi. Pille aitas muretseda Keila tarbijate ühisus. Orkestris mängis pidevalt 20 mängija ümber. Riho Jaanus juhatas orkestrit 5 aastat.